Nayo nigo enyomba yegekoro kyomo Gusii mwanyagetinge Culture Museum yabage koigoro bene gosego chakiwa bene ase ensemo ya manka iyo gotoka imeye county ya Nyamira yora chikokonya kogenderia egekoro ase boigo ebwate chingiti choro sana echiyo asa abantu barabe bagotarira nago chirigererio muri Keito Vincent Onyancha na ikira naso go chakiwa kwenyombe yo nago twarganira roboti rwa senchira yo bwikirano Ime ya manga County ya Nyamira Nensemo ebwate chingiti au ane chingiti choro sana gati ye chingiti ye chingamane kobro mburukenge chinguru ebirongo na boigo amo nebisusu gati ye chingiti chinde Okoigoro bene kwenyumba yegekoro mwanyagetinge Heritage Museum nigo kwangusa abantu au barabanchi begekoro konengano motirinde bwenyombe yegekoro George Nyakundi nigate abunenseme yene chigosegeta mono nakoigirira egekoro nerango elio Gusii abwate yokoirania egekoro gieito twebire omonu oito twachire menu yabande eyo ekagera tukarigereria sana tuganse kiombeke gieito gekurwanirira chisiro isato lero igo twacha koigora enyomba elie gocha kugacheke Gusii gieito engana boigo ya gwokoboko no director begekoro kurase county ya Nyamira. Our people to appreciate, protect our culture. Ebintu biri byonse abantu baito bale go practice amatuka etire because culture abeta keire kuoroki wa abantu baito nga this is where we were, this is where we are, and this is where we are going. We need to preserve them whether they are functional or not. Bonsi amo nobino nyambane kurwase county ya Kisii no director begekoro igobaganye gekoro kuligirigwa na konyara kwirenirigwa anena soko bwate chimbo chomo Gusii anene chingekero iga turi asi chingikekero ne chinga chitontuna mwanyagetinge mwana go Gusii yani eriete getinge nario Gusii eneri tukurio mogoko ekero tugotwara enyencho buneye yachire nga heritage site nere Gusii ego attract abana be school ego attract international researchers ego attract onde bwensi otagete komanyegoro yeke Gusii gati ya bwatani bekyombe kyo mwanyagetinge Heritage Council nigo bago kerege tambukiro gyokolenda eke Gusii kulende litiri kwana keraire kwana getenene egento nginari kuba kubeli gesini niga abantu baitasi muaika bamurega rero turinde abana baito bakine babuguretia masikani mwana muiseke kare gare kworokeriguga ari mwangina kuru naba muraborokerigwa gisarate gusisaiga bono rero mangana yiteyo igo twachire kiraria engoro ya twanchire twachira tosemanie buno mwanyagetinga amenyete kare na indi mbinto kiagakorire tacha minto tige bisoranya meino biche minto omomuroyo kerera takoretia maya otwariganire gocha eburie gaiga atwegerie takoretia maya inche gongo rukwani kona sibundusi mwaiwa marietane Joseph Zakari Miranga cheni bunareri mwana Benato Ngweso na Juliana Mura kurwa bonchari bo murenda lakini muzinyo Kisii County mwanyagetinge Heritage Council nigo torasensemo ya manga aigase twaligereri goro yoko igoro bene komisiamu yegekoro aigase na nyakorere binto maiga yane kuligereria nigo tore nengitie nekegima iyo abanganya maitobune kobra nengitie bwatobo songo una chingiti chino nabo aiga no kwewoke na kuligereria gatie binto biregaiga ko reporter ya Ndizi TV ritirane nchenkoro kwa Vincent